Ыйы кыайбат кэминэн үөрэнээччилэр бастакы судаарыстыбаннай экзамены туттарыахтара. Оҕолор онно бэлэмнэнэн күннэтэ консультацияны көтүппэттэр. Түөккэ туттарбыт диэн баҕалаахтар. Порогу бары ылаллар. Пробнай туоха ылбыттар, онтон бу билигин була биһи хаачыстыба үлэлиир. Кэлим судаарственнай экзамен буолар күнүн-дьылын бигэргэттилэр. Оскуоланы бүтэрээччилэр ыам ыйын хүрбэ үс күнүгэр географияны, нуучча литературатын уонна химияны туттарыахтара. Онон хаалбыт кэмҥэ үөрэнээччилэр онно-манна аралдьыйбакка үөрэхтэригэр сүрүн болҕомтону ууруохтара. Аммаҕа кэлим судаарственнай экзамеҥҥа хайдах бэлэмнэнэллэрин кэлэр материалга көрүҥ. 11 класстарга эппиэттээх кэм үүннэ. Амма бастакы нүөмэрдээх оскуолатын үөрэнээччилэрэ физикаҕа кэлим судаарственнай экзамен варианнарын, механика садаачаларын суоттууллар. Учуутал Диана Алексеевна этэринэн оҕолор биир да консультацияны көтүппэттэр, аны ыйтан ордук кэминэн бу оскуолаттан аҕыс оҕо физикаҕа кэлим экзамены туттарыаҕа. Частота диэн диэн, частота диэн билим вообще таарыйбакка туран диэбит да. Эйиэхэ скорость диэбиппин дии. Олор истэригэр Дима Дьячковскай эмиэ баар. Кини оскуолатын бүтэрэн Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка электрик үөрэҕэр туттарсар баҕалаах. Тамиханавар электрик диэн профессия самый одна из востребованных. Онно киһи баарын тухары бар диэн. Физика главное формулары шүдүгэр надо. Онно суотту тух надо. Тутякой опыт надо оттурга. Ол бар була үшүдүк тутар кайып Тутуспатахтытына балгыт көҕүрүүр. Вот заголовок размер 40, значит... Кырдьык, информатика экзаменыгар кээмэйи кыранан да сыыстахха баал көҕүрүүр диэн Варвара Николаевна тохсус класстарга этэр. Бу предмеккэ муҥутаан 19 баалы ылыахха сөп. Онон тохсустарга хас биирдии баал күндү. Түөккэ туттарбыт диэн баҕалаахтар. Порогу бары ылаллар. Пробнай туоха ылбыттар, онтон бу билигин була биһи хаачыстыба үлэлиһиччэбит. Дьарыкка үчүгэйдик үлэлээннэр иһин онно элбэҕи оҥоро курдуктар. Онтон ол туоха дьиҥ экзамеҥҥа киирдэхтэринэ хайдах эмиэ долгуйуу баар буолуон сөп. Долгуйуу да ханна барыай, оҕо төһө ыарахан сорудах кэлэрин санаатаҕына, ону-маны ырытан ырыҥалаан көрдөҕүнэ, билэрин да билбэт буолуон сөп. Ол иһин оскуола психологтара күһүҥҥүттэн саҕалаан үлэлэһэллэр. Бу ыам ыйыгар экзаменнарбыт чугаһаатахтарына, холобур, анал программа оҕолорго занятия уроки психологии ыытабыт, экзамены без стресса диэн, онно холобур дыхательнай упражнениялары на релакс, на это оҥотторобут. Оҕо лабырҕаччы суоттуур, сөпкө суруйар буоларын туһугар күн ахсын консультацияны оҥороллор. Ону тэҥэ сотору-сотору тургутар боруобалаан көрөр экзамены ыыталлар. Ол түмүгүнэн боруогу ааспатах оҕо суох диэн учууталлар этэллэр. Владимир Короленко аатынан оскуола улууска биир улаханнара, онон манна биэс оскуолаттан тохсус класстар мустан сүрүн судаарственнай экзамены туттарыахтара. Оҕолор үлэлэрин сканированиета штабка буолар этэ. Билигин быйылгаттан аудитория буолар. Ол онно уратыга бэлэмнээтэ диэн сканер ыытар, принтер ирдэнэр. Ол принтердэр аудитория баар буолуохтаахтар. Толору уже кэлбиттэрэ, кэлэн тураллар. Оттон 11-иһи бүтэрээччилэргэ улуус биэс оскуолатыгар анал экзамены туттарар кылаастары бэлэмниэхтэрэ. Экзамен бары ирдэбили тутуһан ыытылларыгар барыта үс сүүсчэкэ киһи түбүгүрүө. Урукку кэмҥэ үөрэнээччи толорбут сорудаҕын кумааҕынан ыытан бэрэбиэркэлэтэр буоллахтарына, билигин кылаастан тута ыытар буолуохтара. Ол иһин экзамен күнүгэр электричество уота, интернет ситимэ арахсыа суохтаах. Итини сэргэ сылын ахсын кыра да буоллар экзамеҥҥа сыһыаннаах уларытыыны киллэрэллэр. Олунньуга буолбут мунньахха Россия президена Владимир Путин федеральнай мунньах мунньахха туһаайын ыҥырыы киллэрбитэ. Үрдүк үөрэххэ туттасааччыларга эбии биир шанс диэххэ сөп да. Аһа биэрэргэ диэн, холобур, ханнык эрэ экзаменнэрин баалын үрдэтиэхтэрин баҕарар буоллахтарына, бу оҕолор эбии заявление суруйаннар, от ыйын саҥата туспа анал күннэр анаммыттара. Ол бирикээһэ бигэргэммитэ. От ыйын 4 күнүгэр уонна 5 күнүгэр экзамен туттарыахтарын сөп. Ити эрээри иккис сырыыга кыра баалыллахха, хамыыһыйа ол бүтэһик экзамен баалын учуоттуур. Онон иккистээн хайаан да үрдүк баалга туттарабын диэн эрэх-турах сананааччылар эрэ иккистээн холонон көрүөхтэрин сөп. Оттон бастакы экзамеҥҥа диэри ыйы кыайбат кэм хаалла. Ыам ыйын хүрбэ үс күнүгэр үөрэнээччилэр географияны, нуучча литературатын уонна химияны туттарыахтара. Иван Яковлев, Илья Лыткин, Михаил Юмшанов, Амма Луха, Саха сирэ, күнтэн күн.